フフフ。<music> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar kalian semua? Semoga kabarnya baik-baik saja. Oke, jadi sudah lama sekali saya tidak membuat konten, dan pada kesempatan kali ini saya punya kesempatan untuk membagikan trik dan tips cara mengatasi motor Vario yang gerung, teman-teman. Jadi, pada tarikan awal itu seperti motor Supra ada di gigi satu gitu, jadi loncat-loncat gitu ngegerung. Tapi, untuk tarikan atasnya lemah, gak ada tenaganya, teman-teman. Oke di sini CPT-nya sudah saya bongkar teman-teman untuk kalian yang ingin tahu cara membongkar CPT saya sudah membuatkan kontennya yang ini teman-teman nah diklik aja ini tutorial cara membongkar CPT oke lanjut ke poin utamanya nah jadi di sini sudah saya bongkar dan ternyata kawan di sini nih ini rollernya itu terlalu ringan ini tuh roller yang 9 gram sedangkan roller bawaan dari Vario ini Vario 150 itu standarnya itu 18 gram sedangkan ini menggunakan 9 gram. Ya jelas dong pasti gerung, tapi emang si akselerasi enak tapi terlalu terlalu apa ya? Terlalu ringan sehingga menghasilkan efek yang kalau digas sedikit langsung pengen loncat-loncat gitu tapi untuk tarikan atasnya itu boyo teman-teman nah ini akibatnya roller terlalu ringan gitu ini tuh roller yang 9 gram kawanku dari 18 gram ke 9 gram itu hampir setengahnya itu terpangkas nah jadi pada kesempatan kali ini saya sudah menyiapkan ini nih roller set nih mereknya dari SNX ya inilah kurang kurang bermerek tapi ini harganya 56.000 teman-teman 56 6000 belum termasuk ongkos nah terus di sini juga telah saya periksa untuk fan beltnya sendiri tuh sudah banyak yang rengat rengat atau retak-retak teman-teman banyak yang retak alias rengat lah ya kalau bahasa Jermannya mah banyak yang retak jadi sebaiknya diganti saja teman-teman dan memang untuk fibelnya sendiri ini sudah keras ya jadi kalau udah keras cenderung lebih rawan slip gitu dan ini juga sudah saya siapkan belt untuk motor Vario 150 nih mereknya dari Daytona ini tuh lumayan bermerek teman-teman dan ini harganya itu 165.000 di bengkel teman-teman uh, jadi langsung sajalah tanpa basi-basi lagi cus kita ke caranya let's go Oke teman-teman, nah di sini tuh CPT-nya agak sedikit kotor nih. Jadi sebelum kita lanjut ke pemasangan, kita bersihkan dulu lah debu-debunya teman-teman. Gak usah terlalu bersih, intinya nyama untuk menghilangkan debu lah ini mah. Jangan kotor-kotor amat gitu cuy. Oke, teman-teman. Langsung saja kita pasang. Nah, teman-teman, untuk roller yang seperti ini nih, yang ada ekornya plus ini, ini kepalanya nih. Nah, kalau pasang itu seperti ini, teman-teman. Nah, si ekornya itu ngehadap ke kita tuh, guys. Ini nih, ini ekornya, pasangnya kayak gini, cuy. Tuh, kayak gini nah ini kan mau kita ganti gantinya pakai ini guys yang 15 gram Bang kenapa enggak yang 18 gram aja yang ngikutin originalnya Nah kalau ngikutin original memang enak guys tapi untuk akselerasinya jadi kurang gitu kurang greget jadi tarikan atas dapat, tapi tarikan bawahnya jadi boyot gitu kayak siput nah untuk meminimalisir hal seperti itu jadi kita gunakan saja yang 15 gram kawan Oke sini kan ada tulisan 15 gram nih Nah kita pasang saja gini Jadi 15 gramnya ini menghadap ke kita guys Oke setelah seperti ini lanjut kita pasang kembali tutup puli depan bagian belakang teman-teman Nah jangan lupa slidernya gua dipasang Oke setelah seperti ini lanjut ke pemasangan Oke okay, teman-teman. Nah sebelum terpasang, nah ini kayak gini nih. Yang dari merek Daytona ini seperti ini, kawan tuh. Ini seriesnya Daytona dan ini bawaan varionya teman-teman. Oke, okay, sekarang kita lihat dari ukurannya teman-teman. Di sini terlihat ada perbedaan ukuran teman-teman. Dimana yang Daytona itu lebih kecil dibandingkan yang bawaannya. Dan juga dari segi berat juga yang bawaan itu lebih berat dibandingkan yang Daytona teman-teman. Dan untuk teksturnya sendiri di sini di bagian yang gerigi-geriginya ini. Ada apa ya, motif seperti tambang, teman-teman? Nah, kayak gini, dan lebih lentur, lebih elastis, gitu. Nah teman-teman, walaupun begitu Funbell ini banyak kelebihannya dibandingkan yang original. Apa kelebihannya? Di sini itu tertulis kalau yang saya mengerti itu jadi intinya 20% lebih tahan lama, juga 15% lebih kuat terhadap tekanan dan masih ada kelebihan yang lainnya. Pokoknya silahkan kalian terjemahin aja sendiri. Pokoknya Funbell dari Daytona ini is the best lah. Yuk langsung saja kita pasang. Oke, okay, teman-teman. Singkat cerita, sudah beres. Sudah beres terpasang, dan sudah saya coba juga. Ternyata memang benar, teman-teman. Jadi, penyebab dari gerung di CVT itu akibat dari roller yang terlalu ringan, kawanku. Jadi, yang standarnya itu roller 18 gram, diganti menjadi roller yang 9 gram ah, hasil ya seperti itulah hasilnya di gerung dan tarikannya seperti mau loncat-loncat gitu guys tarikan atasnya sedikit berkurang namun sekarang sudah balance lah setidaknya untuk tarikan bawah jadi lebih nyaman di bawah pelan dan juga untuk tarikan atas cukup bertenaga mantap sekali dan sekian pembahasan kali ini tentang cara menghilangkan bunyi gerung di CPT dan Terima kasih untuk kalian yang sudah menonton video ini sampai akhir dan saya Dewan. Kami tunduk diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.